Maingat yu sa ding anggang panamdaman. Ngening kayorasan ban italaga yu ding mabilug yung pangatawan. E sana keko manibat ampon magmulay, ban malyaring piraitnan yu ding balang sarili. Nung e maygit ngeni ing sabla ing mabilug yung bie ampong panamdaman, a kekayu binie ye ban karin asuyuan ye ing alang kakulangan. Ay alang nanu man dapat a pamagkunwari ampon pamag-alinlangan. Kanita nganing kasulatan nung nanu ya mu ing sidia yu, ya mu ing datang kekayu. Nung makanyan, isadia ing kabanalan, ing kabanalan, ing agi yung me, ban akongan talanan a mabilug a panamdaman. Salamat nang dakal, menibala king tipunan. Sablang gabe na ning kakarinan. Sablang talakamilatan, sablang kurintera, kaladukit karing ale, sablang miglakbayan a babai ampon lalaki, makatua't kayanakan, kekayu at kekayu. Puking uli na ding upaya na ning banua, ding anggang panamdam yu, atyu lang pisan metung yu. Ban karin, malyari yung napakilala king nung nanu ya pin ing tune kabilian da ding agi yung pangatalakay yu. Nung nanu ya pin ing pangabaldugan na ning kekong pamayatyu, o bat karing panaun a iti, atyu ko pang talapag-obra, agyaman kakilala yu, mabayat yeng mag-obra kilub na ning Espiritismu. O nanu ya pin ing agi yung panintunan yu, agyang mapagal kayu, malaut ampon malapit ding anggang panamdam yu, at ding agi yung mabilug a katawan, ganap yung isasanmetung king kayorasan a iti. Ding anggang kekong sarili, ngeni ing sabla, atyu lang sinakripisyu yu. Wa, ikayu pin ing tune maulaga king Dios, uling bakit ing agi yung bie, atyu yang binie na kekayu, ban pakilala yu nung nanu ya pin ing tune maging tungkulan yu. Menibala king tipunan, bayu sumulung ku, pakibatan me ing agi yung milarawan kekayu. Balu king mayabang king diaryu. Nya na pin ing pabisnan. Balu pu, kaya pinananda yu kami. Ating malapit, ating malaut kekami. Pero mayayari ya pa panisasanmetung kekami. Siguru pu, ing lagyu na ning Ginu, kadwa na ning kasalpantayanan at tutukian mi, kadwa na ning pamag-aral at sukarin balang metung at metung kekami. Siguru pu, iti iya ing magbili bang kanita ing balang metung, isasanmetung ya at miyayabe ya kalupa ning aguman ini. Ika mu pu, salamat. Uling atin nang tinuku karing balang pusu ampong panamdam. Nung makananu nung talanan, ding agi yung kukulan na tengwan kayu. Ding agi yung kurus a mipatung karing balikat yu, ila deni ring malyaring talanan at kabung ning pamayatyu, ing pamaningat e malyaring mako, nung e manatili ya. Wa, ing agi yung mayapag a pamamanlibutan yu. Makanyan man makibat ku karing agi yung milarawan. Karin ing sabla, maigit ngeni king atiu kamaisipan ampon panamdam, makanyan yung pigsadian ngening kayorasan a iti. Matulid mu nganing kasulatan kekayu miglarawan ya, nung nanu ya mu ing tenam yu, ya mu ing pupuan yu. Nanu bata, nanu man ing depat mu, mayap ya man ampon marawak, atin kang karampatan a yablas king atiu pangayatyu. Manibalak atin yang katutuan ing atiu lerawan ku kekayu. Katutuan na pu ing sinabi yu. Mayap ya man o marawak ing daptan mi kareng kalupa ming tau. Lalung migit iti e mi depatan karela, depatan mi king Dios. Nya, mangatulid mu, ing Dios, ibalik na kekami nung nanu man ing ibie mi. Ita mu pu. Nung makanyan, anti na ding amanung den kekayu la mipakilala na, ding anggang kabiasnan a misaliput kekayu mipabalu na la. Kekaya maging matulid ya king iti daptan ye, uling ing sabla kekayu miyabie na ngan. Matulid mu pu, uling balu mi ing kabiasnan, dapat daptan na, daptan mi ya. Ngening magaral na kayu, e la sana magkunwari ding balang pangisip yu. Usan na ning kekayung pamagaral, agyaman wari king panaun a iti, king ala ko pang malyaring ababalu. E wari madmat pa king ula at makabalang aldo makipag-aral na kayu. Sayangan at paintulutan yu ing anggang kapagalan yu, ing anggang tawas a tinulu karing balang kekong danuan, dinan yung pinangmaulaga karing anggang kekong paramdam. Uling ing bie kekayu metung yatu a binie na ning Dios, nung makanyan, dinan yung maigit ulaga karing balang kekong pangayatyu. Nanung kabaldugan na ning kekong bie, nung anti ya man ini kakabaan ampon karagul, nung itang mayap e me malyaring daptan ampo panatatalan, mayap ne itang atiu ditakyan ing kekang bie, dapot sumangit na niti, agyaman metung yang mayap ing akilala, at iti diptan me ing sabla ing ablas miyabie ya keka. Manibala e ya makanyan. Makanyan, para pu kanaku makanyan, uling e sapat itang anggang lulual king asbuk mu. E sapat itang anggang ababalu mu atyu king ebanghelyu, nung e mu la rin pu daraktan. Ita mu. Mayap ya pa itang kituan nganing kasulatan. E malyaring menakit king pangayalsut ampon pangayalbug na ning aldo, king iti atin yang payang milagtas, uling bakit ing kamangmangan e ne malyaring atalan ampo pan asilayan. Dapot ikayu binaing tula makabait ya limutan yu, uling ing sablang bage atyu nang milarawan ampon mibabalu. Dapot binayan kalulu ampon makalunus, itang alang patugut daramdam karing maningbat king kayarian banua, at kaybat pepasias ne ing tuntunan, bang mepakli ya iti ala yang panulu. Ing